No dzień dobry kochani, dzisiaj wracamy do przeszłości, do sentymentalnych, pierwszych, wspaniałych odcinków Pieśni Cieśli, które były kręcone tym telefonem. Potem sporo się zmieniło, kupiłam aparat fotograficzny i statyw, ale właśnie widzicie, nigdy nie zrealizowałam tego, co robię teraz i robię to strasznym, że tak powiem, ze strasznym wstydem. Ja nie wiem, jak ci prawdziwi youtuberzy to robią, że potrafią tak iść z telefonem i potrafią mówić do ludzi. Ja tak za bardzo nie potrafię. Czuję jakąś taką dziwną cały czas siarę, że mam mówić, kiedy idę i kiedy ktoś może to zobaczyć. Na przykład ten pan w aucie. Trochę siara. Przez pierwsze chyba 2 sezony miałam tylko ten telefon i za jego pomocą kręciłam filmy. Teraz byłoby to dużo trudniejsze, bo na telefonie też nie mam tyle miejsca, dlatego muszę się streszczać. I to jest odcinek, który zawsze chciałam nakręcić. Po pierwsze taki, który kręciłabym idąc jak prawdziwy youtuber. Nie nakręciłam nigdy takiego odcinka z aparatem fotograficznym, dlatego że nie kupiłam sobie takiego gimbala, który się niesie w ręce. Aparat jest ciężki, w sensie nawet jak się idzie tak z komórką dłużej, to ręka boli, a aparat już jest w ogóle katastrofa. Także no, sorry. Ale najważniejsze jest to, że chciałam nakręcić odcinek o tej właśnie piosence. To jest piosenka Jak jo jechał do Gliwic, więc możecie już wiedzieć dlaczego, no bo Jorzech jest z Gliwic. Więc troszkę tak jest mi to bliskie. Nieraz jechałam do Gliwic pociągiem przez wiele, wiele lat. Jeździłam pociągiem do Gliwic, ale z biletem, więc mi się takie przygody nie przydarzały. Teraz najlepsze będzie audiodeskrypcja odcinka, którego nie ma. Ja to w ogóle uwielbiam takie rzeczy, które zawsze chciałam zrobić, ale ich nie zrobiłam. Mam ich mnóstwo, takich pomysłów, których nie zrealizowałam. Mogłabym nawet napisać taką autobiografię, w której opowiadam rzeczy, których byłam bardzo blisko do zrobienia, ale jednak ich nie zrobiłam. Myślę, że byłaby to bardzo ciekawa książka. A więc odcinek miał wyglądać tak, że jestem na peronie w Katowicach i wyświetla się na pragotronie napis Gliwice. No i właśnie opowiadam o tym, o swoim żyćku, o tym jak nieraz jeździłam pociągiem, że na studia, że do pracy, że na randki, że do teatru, że do kina, coś tam. Ale nigdy nie udało mi się tego zrealizować. To miało być w ramach tego cyklu w drodze. No ale z przyczyn niezależnych ode mnie mi się to nigdy nie udało. W kolejnej scenie jadę pociągiem. Jestem w środku pociągu. Przepraszam, ale teraz jestem w środku psiej walki, psiej zabawy. W kolejnej scenie miałam jechać pociągiem i po mojej ulubionej stronie z Katowic do Gliwic, czyli po stronie lewej, gdzie widać te miejsca, które też zwiedzaliśmy w Pieśniach Cieśli, czyli pola i bloki, w których się wychowałam, i bunkry dalekie, i to wszystko się w tych pieśniach pojawiało. Byłoby bardzo miło zwiedzać z wami też swoje dzieciństwo i te miejsca i opowiadać wam o ich historii, albo też o swojej historii. Tak, więc to miało się pojawić, moje przejeżdżanie pociągiem do Gliwic. Niestety nie jesteśmy już w Gliwicach, ale są tutaj pociągi, natomiast jeżdżą bardzo rzadko, więc może się nie udać ich dzisiaj złapać, za co przepraszam. Mam nadzieję jednak, że ta bardzo ciekawa pieśniczka, Jak jo jechał do Gliwic, nie miałych pieniędzy nic, przypadnie wam do gustu. I jeśli będziecie jechać kiedyś z Katowic do Gliwic albo skądkolwiek do Gliwic, to będziecie mogli ją sobie zanucić. A tymczasem idziemy. Miłego dzionka. Jak jo jechał do Gliwic, śpiew na spotkaniu towarzyskim w Służcu. Jak jo jechał do Gliwic, bzym, zrym, bzym, bzym, nie miał jo pieniędzy nic, bzym, zrym, bzym, bzym. Jak jo jechał do Gliwic, hej, hej, tra la la, nie miał jo pieniędzy nic, tra la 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 la.
Jechał chce drugą klas, bzym, zrym, bzym, bzym. W kapsie żech miał raritas, bzym, zrym, bzym, bzym. Jechał chce drugą klas, hej, hej, tra la la. W kapsie żech miał raritas, tra la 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 la. Znot się też kontroler chnet, bzym, zrym, bzym, bzym. Chcę bych pokazał bilet, bzym, zrym, bzym, bzym. Znot się też kontroler chnet, hej, hej, tralala. Chcę bych pokazał bilet, tralala. La. Z kapsy wyciąg podszywkę, bzym, zrym, bzym, bzym. Chciał mu zaśpiewać śpiwkę, bzym, zrym, bzym, bzym. Z kapsy wyciąg podszywkę, hej, hej, tralala. Chciał mu zaśpiewać śpiwkę, tralala. On nie wiedział, że to szpas, bzym, zrym, bzym, bzym. Zaraz mnie w mój kichol czas, bzym, zrym, bzym, bzym. On nie wiedział, że to szpas, hej, hej, tralala. Zaraz mnie w mój kichol czas, tralalala. Jożech temu nie był rad, bzym, zrym, bzym, bzym. Wziął mnie na komisariat, bzym, zrym, bzym, bzym. Jożech temu nie był rad, hej, hej, tralala. Wziął mnie na komisariat, tralalala. Raritas, znane w latach 30. Papierosy.